Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan mobil truk. Wah, keren-keren sekali ya. Wow, mantul teman-teman. Wow, ini truk pemadam. Ini truk tangki. Ini kedua kepala truk trailer warna biru dan warna merah. Wow, kita cari wadah dulu teman-teman. Wow, ini ada wadah teman-teman. Ayo, mobil truk ini kita masuk dalam wadah satu persatu ya. Wow, ini kepala truk trailer warna biru. Wow, ini kepala truk trailer warna merah. Wow, ini truk tangki. Wow, keren sekali teman-teman. Truk tangki warna merah. Wow, ini truk pemadam kebakaran. Wow, mantul. Ayo teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Atau ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan mobil bagus-bagus ya. Keren-keren. Di sini ada mobil polisi, tank baja, eskavator, mobil balap, ambulans, bus tayo, truk molen, dam truk pasir, bulldozer, bus telolet, kereta api. Wow, ada banyak mainan mobil bagus-bagus teman-teman. Ayo kita ambil satu persatu. Kita masukin ke dalam wadah ya. Wow, ini ada bus tayo, tayo the little bus. Wow, ini ada bus tingkat double decker warna merah. Wow, ini ada mobil ambulans. Wow, ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada mobil balap warna hijau. Wow, ini ada mobil roket militer. Wow, ini ada truk molen, mobil semen. Wow, ini ada truk molen, mobil semen. Wow, ini ada eskavator, beko keru eskavator. Wow, ini ada loader teman-teman. Wow, ini ada mobil forklift. Wow, ini ada tank baja militer. Wow, ini ada kepala truk trailer warna kuning.
keren ya. Wow, ini ada truk tronton pasir. Wow, mantap teman-teman. Wadidaw, ini ada dam truk pasir. Bongkar muat pasir. Wow, ini ada truk sampah teman-teman. Wow, ini ada kereta api Thomas warna merah. Wow, ini ada bulldozer. Wah, ini biasa untuk meratakan tanah teman-teman. Bulldozer. Wow, ini ada mobil off-road. Atau mobil jeep. Wow, mantap. Ini ada mobil Slender teman-teman. Wah, keren ya. Ada mobil Slender. Wow, ini ada mobil bus telolet. Wow, ini ada kereta api uap. Wah, mantul teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Wah, keren sekali ya. Jadi sampai sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, dan subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.